Nyamuk dari akar bukan dari batang. Iya, iya kan. Makanya selamat. Kalau enggak, akarnya halus. potong sini aja. Kita tarik rame-rame ke dulu. Tumbang jatuhkan dulu ya. Orang pengennya tak pakai pump. Iya. Apalagi saya. Tapi kayaknya suruh masuk malas memang. Masukkan kemarin. Ada satu kayu adalah Ya. kan lubang aja. Bang, boleh dijelaskan tadi malam kejadiannya seperti apa sih? Ketahuannya seperti apa? Jadi semalam itu Pak, adik saya kan pulang dari main, jadi dia pas mau pulang, pas mau masuk rumah, pas mau buka kunci itu tiba-tiba terdengar suara kayak ada yang jatuh gitu. Jadi pas dicek ternyata pohon kelapa mengenai atap rumah. Oh gitu ya. Terus apa yang dilakukan waktu itu? Yang waktu itu jadi kami mengemas barang-barang yang bisa diselamatkan Mbak, seperti kulkas, kan takut kalau misalnya hujan takut ini kan. Iya iya iya. Berarti waktu itu saat kejadian rumah dalam keadaan kosong ya? Rumah ke dalam keadaan. Bang, sejauh ini apa aja yang rusak itu? Sejauh ini mungkin ada beberapa kayu yang patah sama spandek, asbes itu banyak. Ketimpa pohon apa nih? Pohon kelapa. Pohon kelapa ya. Terus dari pemerintah sendiri udah turun ya? Udah Pak. Apa aja yang telah disalurkan pemerintah? Kalau dari pemerintah dari Tagana itu ada bantuan seperti makanan, sama dari desa sudah berkunjung. Oke, makasih. Kejadian lebih kurang pukul 22. Ketika anaknya pulang dari rumah ibunya, karena ibunya di bawah sana jalan kemudian. Jadi begitu pulang dia kaget. Kok rumahnya berserak gitu. Biasa kan motor mereka taruh di belakang sini. Oh itu. Sehingga setelah dicek dia tengok oh ada musibah kelapa tumbang. Dan dia langsung melapor ke bapak dia. Bapak dia cepat langsung lapor ke desa ya. ya. Sejauh ini dari desa apa nih Bang yang udah koordinasi ke Desa langsung ke lumbung kecamatan menginformasikan ini dengan data selengkapnya, langsung ditanggapi dan malam itu juga langsung turun bantuan dari BPBD berupa sembako dan alat selimut, anduk segala macam. Untuk sementara ini korban ini berapa orang di rumah waktu itu? Korban tinggal sendiri. Tinggal sendiri ya? Tinggal sendiri di sini rumahnya. Sementara abangnya dekat juga ada di Oh atas. gitu, siap. Mereka ngungsi atau gimana nih Bang dengan kejadian ini? Sementara karena dapurnya yang kena, nggak ngungsi lah. Ya. Karena rumah induknya kan tidak terganggu. Kita secepatnya perbaiki. Oke, siap.